Ami Turfis, bonzour e bienveni pou nou lemision J-1. A me kote, mon ami e koleg Noshad. E Noshad, sinon pou set zourne de samdi, ki ou'nn finn repere koumsa a lantrennman e osi dapre vou analiz? Bon, mo pran inpe dan lord. E dan lapremier kours, mo bien kontan Minnesota Dream. Se enn seval ki'nn progrese par rapor a so premie sorti. Ek dayer, li'nn fer enn bon barrier trial resaman. Mo panse ki Juglall an sel, li ena enn tre bonn sans dan lapremier. E mo bien kontan Seven Silver osi ki'nn agreableman sirpri mardi. Li dan enn bonn form ek nou pa kapav ignor li. Dan ladeziem kours, mo kontan Captain Gone Wild. Se enn seval ki'nn gagn bann problem de sante an debi dane, me par laswit, li'nn refer, li'nn travay a la satisfaksion avek plizier bon galo a son aktif. E nou pa kapav ignor li. E mo kontan osi The Right Stuff dan sa lot la. Mo'nn trouv li a lantrennman, li tre bien. E mo panse li ena ankor enn marz de progresion. Me alon dir ke dan sa lot la, nou pa kapav ignor li. Trwaziem kours, The Jazz Singer inn tre bien travay depi kelke tan. Mo panse ki li'nn regagn so verv dantan e ke apre enn sorti mediok pou so repriz 2020, mo panse set fwa si, nou bizin fer atansion a so seval. Epi True Angels, mo panse ki li detenir bann bonn sans. Form-wise, li tre bien. Mo panse ki li pa ankor o top a 100%, me alon dir racing fit ek li pe parti avek enn tre bonn sans dan sa lot la. Dan lakatriem kours, Kamadeva, siperb form. Mo panse li a so pik pou le moman. E alon dir ke, bon, dan sa lot la, mo pa trouv personn ki pou dispit le komannman a Kamadeva. Li res enn banker sir papie, tre bien, ek mo panse li enn de bann seval ki pou pli swivi pou set zourne de samdi. E All About The Bass, li'nn progrese boukou. Apre so deziem plas pou sa repriz, mo panse nou bizin mefie nou de li, sirtou pou les accessits. Dan lasinkiem kours, mo bien kontan Captain of the Sea. Bon, li'nn galope semenn dernie, li'nn gagne. Li'nn fer maintenance work plito set semenn si. E alon dir ke dan sa lot la, nou pa kapav ignor li. Tripod, vinker a sa dernie sorti. Tre bien, mo'nn trouv li lematin. Li dan enn tre bel form ek nou pa kapav met de kote so bann sans de repete. Dan lasiziem kours, ena Avdik, de lekiri Minga. Seval la inn tre bien travay dan lasemenn ek form-wise li tre bien. Mo panse ke apre sa galo la, li pou vinn dan so top form. Me pou laviktwar, nou bizin konsider li. E Patrol Officer, tre bien. Charles Floréal, li gagn enn ti egratignir, enn ti blesir, pa tro grav, me li remet li ek li dan enn bel form. Dan lasetiem kours, Trippies Express, tre bien. Li'nn travay a la satisfaksion de Derek David depi kelke tan. E li'nn progrese par rapor a so premie sorti viktoriez. Nou bizin akord li bann tre bonn sans isi. Voltag, tre, tre bien. Se enn de bann seval ki travay tre bien. Bon, preske touletan li travay bien. E dan sa lot la, se enn seval tre regilie. Nou bizin swiv li de pre. Africa Rising, li'nn progrese. E so antouraz pe expect enn better run from him set fwa si. Nou bizin konsider li. Dan lawitiem, Copenhagen, inn benefisie boukou de so premie sorti morisienn. Bon, premie koulwar, Jurawan on board. Li pe parti avek enn tre bonn sans. Mo panse, mo krwar li 400 roupi par la, se enn bon value bet. Cadence Pride, probableman ti bizin so premie sorti la. Mo'nn trouv seval la boukou mie set fwa si. E atansion a sa seval la. Dan la neviem kours, Poinciana inn tre bien travay. Se enn seval ki inn galop an tre bonn konpagni dan Lafrik di Sid. Pe debite la, ti retire pou so la trwaziem zourne probableman. Bon, Yashin Emamji ki pe efektie so retour, e ki inn efektie so retour lasemenn dernie, ki set fwa si ena boukou plis lamont. Seval la anform, li pankor ariv o summum de sa form, bien evidaman. Nou bizin konsider li isi ek Bef de Bord ki tre bien osi. E pou mwa, ena trwa sevo ki mo konsey zot swiv pou set zourne ki mo bien kontan. Se dan la premie kours, Keep the Red, pou mwa, li enn seval, li pa vo sa klas la. Li inn efektie enn tre bonn rantre deryer Marauding. Dan sa de kours la, li inn terminn a enn demi longer de Right Stuff. Si met Right Stuff dan premie kours, definitivman, li pou vann 200 roupi. Mo panse li undervalue la, dan sa de kours la. E a 6 kont 1, li enn tre bonn value bet, mo panse. Ena osi Tripod ki mo fer mo banker de la zourne. La dernie fwa, li inn gagn enn kours konplike, bizin dir, kot ti bizin lager komannman, apre zot inn reamenn li, e par laswit, li inn tir enn tre bonn finish, li inn terminn an 34.5, e ki enn tre bon letan pou dernie 600 met. E mo panse ki dan sa de kours la, li kapav repete. E osi, Copenhagen, ki inn benefisie plennman de so premie galo de kours. Premie lign, Jurawan, ki san demerite lemerit de Bhutani, mo panse enn meyer jockey. E tou lezatou, dapre mwa, li an so faver set fwa, e mo panse li kapav ranport isi so premie sikse. Mersi boukou e a samdi.